Täna siis toimub saunapalkide langetamine, mis toimub Viljandimaal ja Täksi küla lähedal. On jaanuari algus, 9. jaanuar. Öösel on taevas noor kuu, mis kasvab. Ja see mets, mis me siin teeme, on umbes 100-aastane kõdusoo männik, et see tähendab, et on raba, mis on kunagi kuivendatud või soo, mis on kunagi kuivendatud. See tähendab omakorda, et need puud on aeglaselt kasvanud ja võiksid hästi mädanemisele vastu pidada. Paneme sellega maha. Selle mõte siis on see, et saagi on raskem teritada kui kirvest, et oleks võimalik puhas, et saag nüridaks. Oleks sinna. Siin on siis üks langetatud puu, mille pealt kännu pealt alati näeb hästi ära, et kui suur on siis see sisemine lülipuidu osa ja kui aeglaselt või kiirelt on see puu kasvanud. Antud puu on siis, on näha, et umbes pool on siis lülipuit, keskmine ja välimine on siin antud juhul on siis kuskil 4-5 centimeetrit on maltspuidu osa. Mida suurem on lülipuidu, see sisemine osa, seda parem see puu mädanemisel on. Ja lisaks siis on mõistlik vaadata ka aastarõngate kasvu ja siin on kui panna mõõdupulk peale, et see on näha, et üks keskmine aasta kasv on olnud kusagil 2 millimeetri ümber võib-olla. Võib öelda küll, et need puud, mis siin kasvanud on, et ühe suitsusauna jaoks võiks olla küll väga head puud.
mine veel natukene edasi. Võib-olla nimed ka, et kes nüüd siin viimeistriga ees on, koorib selle puki peal, on Mikk. Siis on meil üks eestistatud prantsuse poiss, Jeman. Ahti on labidaga seal taga, mina olen Andres ja Palolill on siis puudu täna, aga viiekesi meil see plaanis ära teha on, et paistab, et siin paar ütleme, Potsepp tuleb vahepeal, kindlasti tuleb aitab ahju ära teha, et seda me ei hakka ise pusima, aga muud asjadega saame äkki ise hakkama, et loodame, et tuleb tore ja mõnus kevad, et saada. Ja põhimõte on siis, et üritame kõike traditsiooniliste võtetega käsitööna teha, et ega siis nii on. Siin on siis sauna vundament, et selleks suitsusauna on lihtne vundament, et me lihtsalt koorisime mulla ära, panime täitsime kruusakaugu ära ja nüüd saavadki lahtiselt maakivid lihtsalt peale. Nii pidigi minema. Vist tuligi. Äkki me jõuame tõsta siia potsti. Aps! Super, küll jõle.
Ehitusaasta arv. Hea, kui on lühike perekonnanimi. Üks traditsioon on veel Lõuna-Eestis, et mul on õnnestunud kahel hoonel leida siis nurgast münt ja siis loodetavasti on siis selle sama aasta ehitusaasta münt. See pigem on Lõuna-Eesti komme. Ja see põhjus on pigem siis usuliselt, et pannakse siis pigem idanurka. Et see on teada ka, et on ikonostaasid ja palvenurgad ja need on nagu idas olnud, et siis, ja see siis loodetavasti toob sellele hoonele pikka iga õnne ja pererahvale, ma ei tea, kas siis raha õnne või mis õnne. But here you need to close it actually. Mul on paigas. Yes.
ei läinud ära või? Pane sinna. Kui sammat otsast pritsib, siis on asi õige. Like the piece. sammalt ei saa üle jätta pikalt, et muidu läheb alt siniseks, et mänd on sinene, kaunis kapriisne siis.
siin sai siis valk oli natuke liiga kõver, saagasime peaaegu läbi, lasime kõveruse välja, et nimetatakse vere laskmiseks. Ja siis selleks, et siit nüüd külm läbi läheks, et siis me lihtsalt peame siia punni sisse täita nii-öelda see vahe täis ära. Võtab küll, kõigil on otsad juba ära, et siis pole ka see päris heas olukorras, et ei ole nagu hull. Ahoo!
jõuab pärast lahti võtta. Lunastuse kraami. Jah, väga tore. Tänud. Tänud. Tänud See on tehtele lahke. kõigile. Suur aitäh. No, mehed, kas on piisav? Ja. On väike saun ka, et ei ole hullu. Aga kui nüüd pärja kätte saab, siis loeme lunastatuks selle ürituse ja loodame sellele saunale pikka iga, et kõik läheks hästi. Aitäh. Nüüd ma lasen ta kuidagi õrnalt siit alla. Ja kui soovite, võite ju säilitada, aga meil sellest enam lugu ei ole. Meie oleme oma asjad kätte saanud. Mille vastu me siis kaitsma peame? Tuli on üks, aga kuidas nendest söödikutest eemale hoida? Saun soojaks saada. Palju siin umbes uus, mis oli mingi 0,8 kuud? Lastulöömisel siis esimene rida pannakse tagurpidi laest, et muidu vaadatakse alati seda jooksu, et tavaliselt peab olema, siis kõik kihid peavad olema nii, aga esimene rida pannakse siis tagurpidi, et lihtsalt selleks, et hoiaks räästast. Et muidu vajub räästas alla, aga et siis pannakse alumine laast tagurpidi ja see siis omakorda hoiab seda alumist räästast ilusti. Et siis esimene laasturida on ka natuke lühem, et tavaliselt ongi, et kas on vahest jääb laastu löömisest jääb nii-öelda praaklaastu üle või et on nagu lühem laast, siis ei peagi lõikama. Et nüüd, kui on ühtepidi ära, siis minnakse alati teistpidi tagasi. Ja nüüd teine rida laastulöömisel on siis, tuleb poolik laast, et siin lõigatakse keskelt pooleks laast lihtsalt. Ja nüüd juba hakatakse vaatama siis, et alati see kiud oleks õiget pidi, et kui vihm vahele ei saaks, vaid vihm libiseks siit üle ja siin on siis näha, et nüüd ma hakkan siit poole pealt minema, et ma ei läinud lõpuni, et teine mees lööb edasi, et siis esimese laastu jätan nii, et jätan siit poolt lahti, et on nagu siia, et siis saab siit jälle jooksma hakata ja lööb.
lihtsalt sellise abilaua siin, et mille peale mugavam laaste panna. Selle lööme väikeste samade laastunaatega kinni. Et ei lõhuks laastu ära. Tindi üle. Oleme siis saunapööningul ja soojustuseks on siin siis pandud siuke savine liive. Et lihtsalt sellel on nüüd 2 head asja, et ta on päris hea raskuseks, et noh, ma pakun, et kusagil võib-olla 2 tonni. Et lihtsalt suruda palkseinuga suvel alla ja teine asi, et siis ta ei põle. Ja selleks, et see liiv nüüd laest läbi ei pudiseks, et siis ei pandud tervapaber alla. Täna on siis 22 mai ja tööks on siis hüdroisolatsiooni võtmine, mis tähendab siis kasetohu võtmist, mis meil on selle sama sauna jaoks vaja kivi ja palkide vahele panemiseks. Ja noh, kasetoht on mõistlik, võtmise aeg ongi maikuu enam-vähem, siis kui lehed hakkavad kasvama ja tavaliselt koor läheb kinni ära siis, kui lehed saavutavad täismõõtmed. Et praegu on, ütleme veel, on väga hästi tuleb veel, et ei ole hullu midagi. Ja see käib siis niimoodi, et võetakse lihtsalt pealmine kihte kergelt meelitades ja iseenesest kask elab selle üle. Me küll tavaliselt oleme võtnud lankide pealt, kus siis läheb raiesse, et siis eelnevalt võtame ära, aga kuskil 6-7 aastaga kasvab see koor uuesti peale ja et ei ole hullu midagi. Ja see mets on siis Miku enda mets, et meil on jälle oma pundis metsaomanik olemas, et selles mõttes on kõik hästi. Et ma arvan, võtame siuke 4-50 lahmakat, et kõik ei kulugi võib-olla selle hoone peal ära, aga aastaks selle ette ka, et võib-olla tuleb mõni hoonekene veel, et siis saame sinna panna paika. Olemas, aitab küll. Aga nüüd ei tohi jätta siia autosse vedelema neid, vaid peab panema lihtsalt pressi alla, et kuskil kas mõningi lauajupp või peale kiviga, et nad oleks siledad, et kuivab ära, et muidu ta kuivab kasetoht krussi ja hiljem, kui tahad panna kuhugi vahele, vundamendi vahele ja palgi alla, siis läheb katki. Aga kui on juba eelnevalt ära kuivanud sirgeks, siis ei ole probleemi.
leiliruumi põranda tegemine. Tuul käib alt läbi, lihtne. Laudadele lihtsalt jätakse sentimeetrine vahe. Circa, et vesi, mis siia maha pudeneb, lihtsalt jookseb alla kruusapadja sisse. Ja põrand on sõltumatu, on ujuv eraldi, see tähendab, et on lihtsalt toetuvad maakivide peale. Ja kui nüüd hoonega seotud ei ole, et idee on selles, et kui see siin näiteks 30 aasta pärast on ära mädanenud see põrand, et siis sa ei pea hoonet kahjustama, et võtad selle põranda üles ja teed jälle uuesti, et ei ole nagu hullu. Siis paneme talad, taladele hüdroisolatsiooniks panime siis alla kasetohu, talad peale ja nüüd paneme siia peale ka, et kuna siin on ka paratamatult lõhed on sees, et siis see vesi, mis siit peale satub, et on siis hüdroisolatsiooniks kasutame samamoodi kasetohtu lihtsalt, et paneme siia kasetohu kihi peale lihtsalt. Vaatame vähem ja edasi muud oled, siis lähebki laud seal. Laua vihtu uuesti peale. Naelakohad ette.
What should I do? I put it not... Endal jah, aga kallis endale midagi. muidu on seal kasti saabki tühjalt täis. Yes, I will have to wait for that. Oleks mingit sendist tehtud pannud. Siia peaksid peksida kogu aeg 10 kilo. Vihased lukkud on hea, jah? Ei söö. Koolitad või? Jah, sees. Siin on jah. Parimad kivid öeldakse on ühtlased tumedad kivid, mustad kivid. Ja siis on merevesi on need pikalt uhanud ja nad on vastu pidanud seal, et siis öeldakse, et ka ahjukuumuse peale peab siis paremini vastu, et põllu pealt tihtilugu kipuvad kaunis kiiresti kivid kohe puruks minema, aga siin
siis on aeg näidata, et need tumedad kivid on päris hästi pidanud ja suuremad kivid lähevad siis alla siia võlvi peale alguses ja siis väiksemad kivid paneme järjest peale. Ja see tšutšusauna põhimõte siis ongi selles, et köetakse need kivid kuumaks ja neid peab olema siis piisavalt palju. Kui saunas käiakse, siis enam tuld all ei ole. Et siis see kivide suur kuum kogus või suur kogus kive, mis on kuumad, siis annavad mitmeks tunniks sooja veel saunas. Et täna siis teeb väikse proovikütmist ka, et ennem kui on nüüd ahi on saanud eelmine nädal aega seisnud, siin on natukene juba sussutatud teda, aga siis kohe ei tohi suurt tuld teha, vaid et tuleb ahi ära kuivatada, et selleks siis tehakse iga päev tilluke lõkke alla ja niimoodi paar nädalat peab ootama, et ilusti ära kuivaks, et kui on jahedamad ilmad, siis isegi võib-olla natuke rohkem, aga kui on sellised soojad ilmad, siis saame siin ehk nädala pärast võime võib-olla siis teha selle esimese sauna ära ka. Ehitamise protsess peaks siis selle hoonega olema enam-vähem ühel pool. Saun on taga näha, suitseb. Loodame, et talle siis pikka iga. Ma nüüd täpselt ei mäleta, aga ma võin vaadata järgi, et ma pakun, et umbes 130 inimese tööpäeva läks siin, et sellest 20 päeva metsas ja siis natuke üle 100 läks ehitamise peale. Et alustasime märtsi lõpus siin ehitamist. Ja praegu on siis, täna on 11 juuni. Ja 11 juuniga ütleme, et see ehitamise protsess on läbi, et nüüd on lootust veel üks saun teha siis loodetavasti siin nädala või 2 pärast, et ja siis anname hoone üle. Loodame siis pikka iga selle saunale ja et ma arvan, et äkki saame vähemalt ühe korra siin Sannas ikka ära käia. Et ega meil muud ootust väga ei ole, et ma arvan, et protsess läks hästi ja selles mõttes seltskond oli tore. Seda me siia tegema tulime. Jah, et aitab küll. Parim aeg on siis ennem jaani, nagu praegu, vanal kuul jälle öeldakse, ja nagu praegu. Ja kaseviht on siis, et kui peale jaani juba, ütleme, võib kuni 2 nädalat võtta peale jaani. Kui juba rohkem on, siis lehed muutuvad juba vanemaks, roots on valusam lihtsalt, ega muud ei ole saunas. Et praegu on hea, kui on noored kased, siis on noor pehme, ihule võtab ilusti higi lahti ja mustuse lahti, et selles mõttes on ja viha tegemine on siis noortelt kaskedelt, võtad siit alumised oksad, puud ei pea maha võtma ja siis vaatad paraja, kui suuremad mehed teevad võib-olla suuremad vihad ja väiksemad mehed väiksemad vihad, et lihtsalt siukse paraja kogus, et pigem nagu peenemad oksad, siis ei ole nii valus ka saada. Tegi põmm veel. Kui
whiskey, like the raw whiskey, and you let it age. Like for me, it's like a mineral or something like this. võib-olla on siis nagu vaata nagu soolad ajad ennast välja. Yeah, maybe. Uus vana saun sai tehtud Põlva ja Võrumaa piirile Mustajõe Musta ja Kõrtsi tagahoovi. Eelmine suitsusaun oli siin lagunenud juba eelmise sajandi keskpaigas, aga kindlasti oli saun olemas juba 1870. aastatel, kui Tilsi mõisa kaardi peal on ära märgitud Musta ja Kõrtsi saun. Et rahule. Ja loomulikult saunaga oli nii, et iga asi kukkus ehitajal välja ilusam, kui me arvata oskasime.